Bansa Aceh lôn saat nyoe lé awak kah, hai para peujuang-peujuang partai. Antek-antek bijéh pang tibang nyang hana meutanggong jaweueb. Nyang ka lheueh kapeulikot peujuangan Aceh, nyang ka lheueh kapeulikot sumpah Allah dan janji Teungku Hasan Muhammad di Tiro, buet awak kah. Bèk kaba-ba nan Teungku Hasan Muhammad di Tiro dan bèk kaba-ba nan peujuangan Aceh. Na kadeungoe, awak kah seusunggoh jih ka abéh jeuet keu cuak keuh. Cuak awak kah mandum, cuak Pancasila. Bansa Aceh lôn saat nyoe lé awak kah, hai para peujuang-peujuang partai. Antek-antek bijéh pang tibang nyang hana meutanggong jaweueb. Nyang ka lheueh kapeulikot peujuangan Aceh, nyang ka lheueh kapeulikot sumpah Allah dan janji Teungku Hasan Muhammad di Tiro, buet awak kah. Bèk kaba-ba nan Teungku Hasan Muhammad di Tiro dan bèk kaba-ba nan peujuangan Aceh. Na kadeungoe, awak kah seusunggoh jih ka abéh jeuet keu cuak keuh. Cuak awak kah mandum, cuak Pancasila. Na jeulaih? Hana seunang? Ha, meunyoe hana seunang, kirém intel keunoe bak lôn. Ha, peue na syedara ma, syedara ayah keunoe? Di sinoe? Yo meurumpok kèe siat kadang hana seunang. Ha? Kiban na jentèl? Abusyik nyoe? Ha? Sibak. Adak han sibak agam nyan, namun nyang pasti Abusyik nyoe kon bencong Teungku. Adak han sibak agam hana saboh masalah. Bèk meukureueng aja buet nyang ka lheueh tapeubuet-buet. Inoe buet-buet adu domba bansa Aceh inoe ka lahé di nanggroe Aceh. Peutré-bré bansa Aceh inoe ka lahé. Bahkan inoe jangankan rakyat biasa, ulama sendiri jinoe hana saban peumahaman. Cuba neubayangkan inoe, nyang keuban nanggroe keuneuk-keuneuk hanco. Nyan tanda nanggroe dikeuneuk-keuneuk peusesat umat Islam di nanggroe Aceh. Maka jih seujarah Aceh, seujarah nenek moyang geutanyoe nyang awai, maka jih dihapuskan syedara meutuah. Soe nyang hapuskan? Ulama-ulama Tastafi nyang ka neubangga-banggakan lé ureueng droeneuh saat nyoe. Seusunggoh jih nyan ulama seunoe nyoe. Awak koh taloe hunta Nabi, maka jih dipeulikot seujarah nek geutanyoe nyang dasar geupeucicap awaknyan. Nyan boh-boh seujarah nek kamoe lé ureueng droeneuh Teungku meutuah. Bèk seolah-olah ureueng droeneuh nyang ka dirikan dakwah dayah nyan ubé-bé raya murit ka meuploh ribèe droe, seolah-olah ureueng droe ka jeuet neupo teuh awan peue. Hah? Peue? Iblih leubeh panyang ileumèe ketimbang gata-gata nyoe dum. Bah, leubeh panyang ileumèe. Dan hadis nyang gata-gata nyoe tiek dum bahkan ayat ka lheueh geulayangkan lé Rasulullah. Sigohlom gata-gata nyoe nyang layangkan. Bèk neujak peungeut kamoe lewat hadis dan lewat ayat Teungku beuh. Beuh, seusunggoh jih ayat dan hadis nyang ka lheueh neulafazkan nyan peuneuk keuh na neutaati, na neuturuti, na neupahami dan na neulaksanakan? Tidak sama sekali. Nyan keuh nyan bungong. Hah? Nyan keuh nyan bungong babah manusia-manusia munafék lawét nyoe di nanggroe Aceh nyan. Lakèe meu'ah beurek that. Nyang mungken gasa su lôn memang gasa. Asai lôn bèk gasa ateueh ulama Rabi. Asai lôn bèk gasa ateueh kaum muslimin dan kaum muslimat nyang taat keupada Allah. Inoe ureueng droe teulalu fanatik buta dum. Hah? Fanatik buta dum. Ban ka geuajak lé si pulan seolah-olah hana neu-eu kiban. Seusunggoh jih Maha Suci Allah nyoe ka geupeuleumah. Ka geupeuleumah banmandum, ka lahé keunyataan inoe ureueng-ureueng munafék dum. Neukalon mantong inoe, neukalon mantong inoe di nanggroe Aceh. Hah? Rata-rata dayah dum le that tutong nyoe. Nyoe peue kon? Nyan tanda neukalon mantong jih. Hana lôn peugah peue laén lom, le meunyoe lôn bahas Teungku meutuah. Nyan neutanda mantong meunyoe dayah-dayah nyang ka tutong nyan, nyan beuneuteupeu. Nyan dayah pajoh péng bak peumeurintah. Maka jih geupeutrön si jago mirah lé Allah. Rata teumpat inoe kan? Ateueh nama ulama-ulama nyang pajoh hareuem bak peumeurintah Indonesia nyan, nyang ka geucok péng bak peumeurintah geujak peudong dayah, geujak peudong pesantren, hah, hana sadar. Na nyang peugah lom, na teungku, bahkan na ustaz. Hah? Na nyang peugah, soe peugah nyoe teucok péng bak peumeurintah? Peue soe peugah? Gobnyan nyang peugah, nyang meudakwah droe, nyang peugah droe geuh lom, na teungku nyan na. Mah hana kuseubut nan soe teungku nyan. Peue Teungku nyan di saat geupeugah, di saat geulafazkan peue hak, di saat teucok péng bak peumeurintah nyan peue hana geunilai, hana geukaji, hana geuprediksi nyang bahwa péng nyan dari pane, ha? Sehingga seumudah itu jeuet cok péng bak peumeurintah, hai Teungku-teungku malém. Ha, malém malapék kitab dum. Hareuem nyang ka neupajoh péng nyan bak peumeurintah apabila ureuëng droen jak peudong dayah beuh. Na neudeungoe, nyan péng bak peumeurintah pajak hana tateuneuk pajak dum, pajak dari klub malam, pajak dari minuman keras, pajak dari judi, pajak dari mafia-mafia dum. Nyang ka neupajoh lé ureuëng droen seusunggoh jih. Hah? Jai that ka pancuri tujoh i nanggroe Aceh. Jai ka lahé, nyoe barokon pancuri tujoh awak meudasi, lawét nyoe kan pancuri tujoh ramé nyang ka pakèk peci Teungku meutuah. Layang hadis ngon ayat meudua krek sapo nyan, nyan ka khusyuk that seolah-olah ka tunduk di apa Aceh nyang bangai-bangai dum. Hah? Bèk, bèk, bèk meunan, bèk. Tanyoe ureuëng Aceh beuna peundirian bacut. Tanyoe ureuëng Aceh beuna peundirian bacut, bèk teulalu fanatik deungon sesuatu beuh. Ingat syedara meutuah. Ingat. Ka lheueh awai. Nyang ka lheueh awai masa seunoe geuronyoe, dijak meununtut iéleumé tok 5 buleuen, 6 buleuen sagai deh warab, di warab ka geuyue dong ibum lé ulama. Soe nan geuboh nan. Hah? Nyang nan kafé seunoe geuronyoe soe geuboh nan, nan beusoe? Hah? Nan beusoe? Jiwoe dari Arab, eh? Dari Arab seunoe geuronyoe geuyue dong imum lom lé ulama Aceh. Ci cuba bayangkan, peue nyang lôn peugah nyan peue lôn karang, lôn peuna-peuna haba? Cubalah prediksi, syedara meutuah, peue nyang ka beulaku di nanggroe Aceh. Hah? Makajih geutanyoe bèk teulalu memahami terhadap politik seseorang nyang berjanji deungon geutanyoe. Nyoe janji, janji masa Soekarno kon ka lheueh dimeujanji deungon bansa Aceh. Tapi na iék-iék keuboh beuboco kondom kafé Beulanda awai jinoe na nyang yue piléh ureuëng poh bansa lom. Cuba neubayangkan na utak. Hah? Nyan keunyan biek-biek bijéh keudô. Hah? Darah-darah syubhat dum nyang ka lahé di nanggroe Aceh. Peumimpin saat nyoe di nanggroe Aceh nyan bi pang tibang syedara meutuah kon asli darah Aceh. Andai saja asli darah Aceh nyang ka meungalir dalam tuboh jih, maka diboh yuem keu bansa Aceh, diboh yuem keu peujuangan Aceh, bahkan han dipeucre-bre bansa dan han dipeulikot peujuangan Aceh meunyoe asli darah Aceh. Bèk hana neuteupeue lé ureuëng droeneuh. Ah, bèk geujak bangga-banggakan droe geuh inoe lôn panglima, lôn GAM, lôn nyoe, lôn jih. Upiôh Teungku meutuah jak lét ma neujak keudeh saboh KK. Saboh KK laju neuyue jak lét ma nyang para peujuang-peujuang partai. Bèk dijak meungaku-meungaku droe inoe, jak klaim-klaim droe sibagoe GAM. Hana GAM lé di nanggroe Aceh. Hana GAM lé Teungku meutuah. Inoe nyoe niat meungaku, soe nyang peugah awak keulompok partai nyan GAM hareuem ureuëng droeneuh. Na deungoe, bèk niat mita desya. Bèk niat tunduk-tunduk keu awak partai nyan, nyan seusunggoh jih awak peulikot peujuangan indatu geutanyoe. Awak hana boh yuem nyawöng bansa nyang ka keureubeuen seukian ploh ribèe droe, bahkan ulama-ulama Aceh nyang ka lheueh dipoh. Hana diboh yuem Teungku meutuah. Sadar neubacut. Lakèe meu'ah. Teupèh peurasaan ureuëng droeneuh. Lakèe meu'ah bri that. Karena inoe, meulawan keuzaliman dan keumungkaran nyan bukan deungon kata-kata beumeu'ah-ni keudeh beumulôn tuan jak peugah haba, hana suah. Hana suah. Peugah haba beugasa-gasa laju deungon ureuëng munafék nyang keupeue man. Gara-gara si munafék nyan sidroe dua droe singoh sehingga hanco bansa Aceh. Inoe jai that larangan ka inoe di nanggroe Aceh nyan. Wajéb le that ka geupeuwajéb pih lé teungku-teungku dum di nanggroe Aceh. Wajéb nonton. Hah? Wajéb baca buku nyoe. Hana meupat-meupat lé ka geupeuduek wajéb. Jai that ka wajéb di nanggroe Aceh. Wajéb berbagi. Berbagi ilmu, wajéb. Dumpeue-dumpeue ka inoe. Le that ka wajéb. Nyang riba, riba takhôb-khôb laju, hareuem takhôb-khôb laju. Bansa Aceh, hak aneuk yatim piatu, hak aneuk syuhada takhôb-khôb laju. Bak babah, wallah, biiznillah. La ilaha illallah. Nyan bak babah. Nyan bak babah. Bak até, ha, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, han beujai lom. Nyan dimeudoa lom, bagah maté keu ureuëng bi péng. Nyan ban ka di nanggroe Aceh. Maka geutanyoe syedara meutuah bèk jangan terlalu fanatik dengan sesuatu, beuh. Beuh. Bèk gara-gara terlalu fanatik di geutanyoe dengan sesuatu, Hah? Tuwoe teuh keu seujarah teuh singoh. Sadar neubacut, seusunggoh jih ka deuh keunyataan inoe awak boh, awak hapuskan seujarah Aceh di nanggroe Aceh ka lahé. Kalon, di saat diteumé kuburan-kuburan ureuëng awai, bahkan kuburan pusara-pusara ulama. Aneuh, hah? Batée nisan dicok, dihapuskan. Batée nisan dipok, dipok pokok jih ata Aceh. Pusara-pusara bansa Aceh, ulama-ulama Aceh nyang na di nanggroe Aceh maupun pat mantong nyang diteumé lam uteuen lam krueng, dimusnahkan, bukon dikeumbangkan. Pakon kubu kafé laknatillah kafé Beulanda paléh? Hah? Neujak hias lé ureuëng droen, sehingga neujak peugléh lé ureuëng droen. Peue meurumpok pahala neuh peue? Hah? Pakon kubu nek-nek geutanyoe nyang peusyahdat nek geutanyoe lom, inoe tacok pusara nyan, tacok batée nisan nyan tajak pok, tajak fok-fok. Tajak hapuskan seujarah. Nyoe keunyoe biet-biet antek bijéh pang tibang nyang ka dikeuneuk jak hapuskan seujarah di nanggroe Aceh, syedara meutuwah. Contoh lôn peugah, nyoe nyang ban-ban baroesa, keunyoe thon 2003. Oh, thon 2023 baroesa, keunyoe watée ditreun Jokowi. Nyoe, peue dihapuskan rumoh geudong. Seusunggoh jih rumoh geudong nyan na kheueh bukti nyang paleng akurat di nanggroe Aceh. Nyan bukti nyang paleng akurat. Tapi, diteumé hapuskan lé peunjajah seurdadu Jawa Beulanda. Cuba bayangkan, bahkan na antek-antek biek, biek beukah kondom kafé Beulanda jameun menyetujui cit. Na setuju cit. Ka jih syedara meutuwah inoe saat nyoe kon meutapeugah pih. Nyang na ramé cit ureuëng jahé peubloe agama dum di nanggroe Aceh. Hah? Leumpah jai ka. Ureuëng-ureuëng munafék dum jai that ka lahé. Watée phon geumeudakwah, watée phon geupuka cabang partai. Peugah nyoe, peugah jéh, peugah jéh, peugah nyoe. Hah? Nyang peugöt partai ulama, nyang calon aneuëk murit ulama, pakon cit tapeugah jinoe. Kamoe para teungku-teungku ulama-ulama nyoe di saat meupeugöt partai kon meutujuan untuk jak calon droe keu bupati, kon keu wali negara, kon keu gubernur, tapi aneuëk murit jih na. Anggota DPRA, anggota DPR RI, anggota nyoe nyan keuh nyan tanda-tanda. Tapi, nyang ka pasti gasa lôn kon deungon ureuëng nyang taat keupada Allah beuh. Lôn hana pernah gasa deungon ulama-ulama rabbi. Lôn sangat mencintai ulama-ulama rabbi. Lôn sangat benci dan sangat anti terhadap ulama-ulama su. Nama? Hah? Nyan musoh Nabi ulama su nyan. Nyang ulama-ulama nyang dong-dong ateueh pintoe peunguasa nyan beuna neuturi nyan musoh Nabi. Leubeh yo keu dajeue. Leubeh yo ulama su nyan keutimbang keu dajeue. Yue hadis nyang sahih sigoe-goe, nyang mutlak keunong ateueh droe-droe keunan. Ya, yue tiek sigoe-goe hadis nyang sahih. Bèk hadis nyang sahih cok som, peuteubiet teuk hadis palsu. Cok wée nan sikrek, nun inan sikrek, ha inan sikrek, andah peuduek keunan. Iseumadu sinan ngon lam. Kon nyoe, iseumeutroe sinan ngon ha. Ka jeuet keu hadis. Nyan ban-ban kai nanggroe Aceh. Macam hadis ka na nanggroe Aceh. Dah hadis-hadis tu ék na lah. Na, memang na kon hadis. Mahum lah. Buka jeuet meunyoe meunan, teurimong gaséh syedara meutuah beuh. Sigoe treuk, sigoe treuk, lôn lakée idin dan lôn lakée meuah. Meunan cit ureuëng droe nyang ka teunak lôn, ilôn siap lôn peumeuah donya sampoe akhirat keu ureuëng droe. Bah pun lôn hana lôn pri ureuëng droe sama sekalipun. Oh, peukara ureuëng droe hana neupeumeuah lôn hana masalah. Hana masalah. Bah, buka jeuet meunyoe meunan, teurimong gaséh bri that syedara lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.